No sabéis lo que os traigo. Estoy que me muero de la emoción. Bueno, nos pongamos serios. Atena. ¡Poppy's Home! Es un perrito. Todo incluido. Monta la casita. Añade agua. Las huellas aparecerán. No tienes que poner el nombre, ¿no? El cachorro aparecerá con arte de magia. SMR. Pues abrirlo. Allí ya no hay nada. Instrucciones de cómo montar la casa, creo. También para montar la casa. ¡A la puerta! Y el suelo, esto sí que es el suelo. ¡Ah! ¡La fecha de nacimiento! La partida. Pues eso, me da igual cómo se llame. Herramientas y el huesito. Pesa, ¿eh? Martillo. Es un martillo. Y tornillos. ¿Y dónde pones el nombre? ¿Cómo se puede llamar? Pluto se va a llamar. Pluto. ¿Quién le pone a su perro Fido? O sea, que puede ser que le pongáis Fido, pero... Pues nada, vamos a montar la casa. ¿Se escucha algo? ¡Qué mono! Se llama Pluto, mi nuevo... ¡Ay, corear! ¡Qué mono! Próxima, chicos.